Heiansdo si mir Mënschen enttäuscht iwwer dass mer eis sou dernieft behuelen a mir wëssen net wéi mer dat sollen änneren an et an et stéiert eis an a mir krinn eis net verännert. Souguer als Chrëschten ass et heiansdo schwiereg fir sech ze veränneren, trotz dass Gott eis wëll derbäi hëlfen, jo well eist Häerz net ëmmer jo op der richteger Plaz ënnerwee ass. An et gëtt och Leit déi si krank, déi hunn richteg Krankheeten un hirem Kierper an déi, déi fillen sech miserabel. An da kann d'Fro kommen, déi de Paul eng Kéier a Réimer 7, Vers 24 am Neien Testament op Lëtzebuergesch freet, Wat sinn ech e miserabele Mënsch! Wie soll mech aus dësem stierfleche Kierper retten? An d'Äntwert kënnt e Vers méi spéit, Ech soe Gott Merci, dat geschitt duerch de Jesus Christus, eisen Här. De Jesus wëll eist Häerz veränneren, fir dass mer kënne lues a lues léieren, eis anescht ze verhalen. A wa Jesus eng Kéier zréckrënnt, kinn déi, déi un hie gegleeft hunn, en neie Kierper, en onstierfleche Kierper, deen net méi Krankheeten huet, mee dee perfekt a vollkommen ass.